Чӑваш Ен, Чулхула облаҫӗ, Мордва тата Мари республикисем. Кӑҫал тӑватӑ регионта Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотизм марафонӗ иртет. Ырӑ пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне халалланӑ. Паян Мари ҫӗрӗ ӑсчахсене, историксене, артистсене йышӑнчӗ. Вӗсене пурне те окоп чавакансен хастарлӑхӗ пӗрлештерет. Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма кашни регион пысӑк тӳпе хывнӑ. Хӳтӗлев чиккисем ҫӗкленӗ ҫӗре нумай тӑрӑх хутшӑннӑ. Чӑваш Енре 380 ҫухрӑм тӑршшӗ окопа 170 пин ытла ҫын чавнӑ. Ытларах хӗрарӑмсемпе ачасем ӗҫленӗ. Вӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе иртнӗ ҫулта республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулчӗ. Мари Республикинчи хӳтӗлев чикки 100 ҫухрӑмпа танлашать. 40 пин ҫынна явӑҫтарнӑ унта. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Чӑваш Ене 28 предприяти куҫарса килнӗ пулсан, Мари Республикинче 27-шне вырнаҫтарнӑ. Кӳршӗ регионсемпе проектсем пуҫарни Чӑваш Енре ҫӗнӗлӗх мар. Сӑр хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫынсене халалланӑ марафон вӑл ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр ӗнтӗ ҫак марафона самаях нумай ҫын хутшӑнать. Кунта ӗнтӗ чӑн малтанах ман шутпа наукӑпа ӗҫлекен ҫынсене валли питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак тӗпчев ӗҫӗсене ирттернӗ чухне пӗр-пӗрин хушшинче тӗрлӗ енлӗ сӳтсе явма май пуррипе усӑ курса хӑйсене валли ман шутпа нумай ҫӗнӗлӗхсене курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗҫе хаваспах тӑватпӑр пӗр енчен, тепӗр енчен, паллах ӗнтӗ, хамӑр республикӑра нумай ӗҫ туса ирттернӗ тӗрлӗ енлӗ результатсене те кӑтартма май пурри пире савӑнтарать. Йошкар-Олара иртекен Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотла марафон Чӑваш Енре, Хусанта, Чӗмпӗрте, Ӗпхӳре, Чулхулара, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче тата Федераци Канашӗнче йӗркеленӗ уявсен тӑсӑмӗ. Вӗсенче 14 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Марафон йӗркеленӗ май Йошкар-Олари Мари патшалӑх архивӗнчи тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне халалласа ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Архивра вӑй хуракансем, историксем, аслӑ шкулсен преподавателӗсем, ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем хӑйсен тӗпчевӗсемпе паллаштарчӗҫ унта. Архивсемпе пӗрле, ученӑйсемпе пӗрле, историксемпе пӗрле конференци ирттеретпӗр. Вӗсем сӳтсе яваҫҫӗ, хӑш регионта мӗнле документсем пур, мӗнле пӗрлештермеллине сӳтсе яваҫҫӗ. Кайран вара конференци хыҫҫӑн Вӗсем пӗрлешсе сборник кӑлараҫҫӗ. Историксем хатӗрленӗ статьясене пуҫтарса. Унсӑр пуҫне кашни региона эпир тухатпӑр театртан е ансамбльпе хатӗрленӗ программӑсем. Пӗлтӗр эпир хамӑрӑн Чӑваш Республикинчи ансамбль юрӑ-ташӑ тата ташӑ ансамбль вӗсен пур программа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫынсене халалланӑ программӑпа тухрӑмӑр. Кӑҫал эпир регионсене тухрӑмӑр Сурский рубеж оперӑпа. Патриотизм марафонне кӑҫал юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шупашкарта пӗтӗмлетӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулине кӳршӗ регионсене те чӗнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.